Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam Alhamdulillah Alhamdulillahiladzi hadana lihaza wa makunna Linahtadia laula an hadana Allah Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah وأشهد أن محمدًا عبدُه ورسولُ لا نبي بعده اللهم صلِّ وسلِّم وكرِّم وبارك على نبينا ومولانا سيرنا محمدٍ وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد سُوَهَانَكَ لَعِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ Ayuhal hadirin jamaah Masjid Al Barakah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur kepada Allah di malam hari yang mulia dan berbahagia ini kita masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk hadir di rumahnya yang mulia ini dalam rangka kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya insya Allah sebentar lagi kita akan melaksanakan sholat tarwih dan sholat sunnah witir Yang mana ini merupakan salah satu rangkaian-rangkaian ibadah di dalam bulan suci Ramadan Setelah di siang harinya kita berpuasa Menahan diri kita dari hal-hal yang membatalkan ibadah puasa kita Mudah-mudahan Amal ibadah kita diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala Menjadi amal soleh bagi kita semua Menjadi pemberat timbangan kebaikan kita nantinya Di saat kita dihisap oleh Allah subhanahu wa ta'ala Hadirin yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Pada kesempatan kali ini Kita akan mencoba mempelajari, memutalaah salah satu dari sirah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah seorang sahabat yang dijamin masuk surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara 10 orang yang telah disampaikan, yang telah disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa sahabatnya ini akan memasuki surganya Allah Nama beliau adalah Sa'id bin Zaid Sa'id bin Zaid radhiyallahu anhu merupakan salah seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berasal dari suku Quraisy Beliau bernama lengkap Said bin Zaid bin Umar bin Nawfal Al-Adawi Al-Quraishi. Said bin Zaid dilahirkan pada pada 22 tahun sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah. Ia memeluk Islam bersama dengan istrinya Fatimah Bahkan Said bin Zaid berhasil mengajak seorang lelaki dari kaum Quraisy seseorang yang dikenal dengan keberanian, ketangguhan dan di awalnya adalah orang yang sangat menentang Islam. Namun dengan perantara dan sebab hidayah Allah melalui Said bin Zaid maka orang ini masuk dalam Islam yaitu yang bernama Umar Ibn Khattab yang kemudian kita kenal sebagai Khalifah Rashidin yang kedua Hadirin yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Said bin Zaid beserta ayahnya Semenjak sebelum datangnya Islam Merupakan orang yang tidak pernah menyembah berhala, tidak pernah memakan bangkai atau yang lainnya. Ia termasuk orang yang memiliki sifat ingin mencari kebenaran, dan dia meyakini di dalam dirinya bahwa apa yang tengah dianut oleh masyarakat Quraisy pada waktu itu. bukanlah suatu kebenaran dan ini tidak sesuai dengan fitrahnya sebagaimana yang juga dialami oleh Nabi Allah Ibrahim AS Ayahnya Zaid Ayahnya Said bin Zaid yang bernama Zaid Terkenal dengan orang yang dermawan Orang yang baik Baik akhlak dan budi mulia pekertinya bukanlah seseorang yang menyembah berhala maupun orang yang menganut agama Nasrani bahkan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala bahwa ketika masih hidup ayahnya Said yang bernama Zaid ini pernah berkata kepada anaknya Said, wahai Said, sesungguhnya seandainya aku bertemu dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tentu aku akan beriman kepadanya. Yang kemudian hal ini dicampaikan oleh Said bin Zaid kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Ya Rasulullah, sesungguhnya ayahku Zaid, seperti apa yang kau pernah melihat dirinya? dan engkau dengar tentangnya pernah berkata seandainya ia bertemu denganmu tentunya ia akan beriman kepadamu wahai Rasulullah kemudian Said bin Zaid bertanya kepada Rasulullah Ya Rasulullah apakah boleh aku memohon ampun baginya kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menjawab Ya tentu saja mohonkan ampunan baginya bagi ayahmu sesungguhnya dia dibangkitkan sebagai satu umat hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala Said bin Zaid di samping merupakan orang yang telah dijamin masuk surganya Allah Subhanahu wa taala dia merupakan salah seorang sahabat yang memiliki doa yang sangat mustajab Doa-doanya sangat makbul. Demikian sebagaimana dalam sebuah riwayat diceritakan bahwa ketika Said bin Zaid beliau hidup di daerah Damaskus, ada seorang wanita yang bernama Urwi bin Wes pada masa awal Dinasti Bani Umayyah saat itu terjadi banjir besar sehingga banjir besar ini menyebabkan hilangnya tanda batas kepemilikan tanah-tanah orang-orang Damaskus pada waktu itu kemudian wanita ini menzolimi Zaid Zaid bin Zaid dengan mencuri bagian tanahnya bahkan sebaliknya dia menuduh bahwa Said bin Zaid telah mengambil tanah wanita tersebut Kemudian tuduhan tersebut disebarkannya pada masyarakat luas hingga terdengar sampai ke telinga gubernur di Madinah, gubernur Marwan bin Al-Hakam. Kemudian Marwan mengirim beberapa utusan untuk menyelesaikan sengketa tanah antara Said dan Urwi. Namun hari-hari berikutnya tuduhan yang dilayangkan wanita tersebut Urwi bin Wais semakin menyusahkan Said bin Zaid. Said yang sedari dulunya hanya diam saja kemudian mulai angkat bicara karena tidak tahan dengan tuduhan dan fitnahan daripada wanita tersebut. Kemudian Said bin Zaid berkata, "Sungguh banyak orang telah menuduhku bahwa aku telah menzalimi Urwi binti Wais." Bagaimana bisa aku menzoliminya Sementara aku pernah mendengar Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam bersabda Barang siapa yang mengambil sejengkal tanah Dengan semena-mena Dengan kezoliman Maka pada hari kiamat Ia akan dikalungi dengan tanah dari tujuh lapis bumi Kemudian Said pun berdoa kepada Allah Ya Allah Wanita tersebut telah menuduhku bahwa aku menzoliminya Maka jika ia telah berbohong atas tuduhannya tersebut Butakanlah matanya ya Allah Ceburkanlah ia di sumurnya Yang ia sengketakan padaku Tampakkanlah kebenaran kepadaku Sebagai cahaya bagi kaum muslimin Bahawa aku tidak menzoliminya Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tidak berselang lama ternyata doa Said bin Zaid dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kedua mata Urwi bin Wes buta dan sumur yang menjadi tempat peristirahatan terakhirnya dalam keadaan buta dia terjatuh ke dalam sumurnya dan dia mati dalam telumuh tersebut. Kemudian Said pun bercerita bahwa ia melihat wanita tersebut meraba-raba tembok karena buta dan berkata, "Aku terkena doa keburukan yang diucapkan oleh Said." Kemudian Urwi binti Weiss sedang berjalan di depan rumahnya, berjalan melewati pinggiran sumur, lalu ia terjatuh ke dalam sumur tersebut. Seorang ulama besar Al-Imam An Al nawawi Rahimahullah Mengomentari kisah Said bin Zaid ini Seperti yang dikutip di tulisan Said Utwah Ia menyebutkan bahawa Said bin Zaid memang memiliki Menqobah yaitu keutamaan Berupa doa yang makbul di hadapan Allah SWT Kemudian ia menambahkan bahawa mendoakan keburukan itu dibolehkan jika mana ditujukan kepada orang yang berbuat zolim dan menghina pemilik kemuliaan. Kita ketahui bahwa Said bin Zaid merupakan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang memiliki keutamaan dan kemuliaan. Karenanya dia disebutkan oleh Rasul sebagai orang yang termasuk sepuluh diantaranya masuk surga Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kisah singkat Said bin Zaid ini membuktikan kepada kita besarnya kekuatan doa, besarnya kekuatan jalur langit. Mudah-mudahan dengan kisah yang singkat ini hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala kita semakin bersemangat mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan segala hajat kita terutama di bulan suci Ramadan ini dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala karena dalam sebuah hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa salah satu di antara tiga kelompok yang doanya tidak ditolak oleh Allah adalah orang yang sedang berpuasa bila taufiq wa hidayah Wal'afu minkum Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <coughs>